Et il me fit un tableau de sa pénible vie, poussé par ce démon qui toujours nous convie. Ayant tout essayé, rien ne lui réussit, et le chaos entier roulait dans son récit. Ce n'était qu'élan brusque et qu'ambition folle, qu'entreprise avortée et grandeur en parole. D'abord, à son départ, orgueil démesuré, gigantesque écriteau sur un front azuré, promené dans Paris d'une façon hautaine, Bonaparte et Biron, poète et capitaine, législateur aussi, chef de religion, de tous les écoliers c'est la contagion. Père d'un panthéisme orné de plusieurs choses, de quelques âges d'or et des métampsychoses, de Bouddha, quand son cœur il croyait inventé. Il l'appliquait à tout, espérant importer sa révolution dans sa philosophie. Mais d'un contrebandier, notre âge se défie. Bientôt, par nos fleurets, le défaut est trouvé. D'un seul argument, fin, son ballon fut crevé. Pour hisser sa nacelle, il en gonfla bien d'autres, que le vent dispersa. Fatigué des apôtres, il dépouilla leur froc. Lui-même le premier souriait tristement de cet air cavalier dont sa marche, au début, avait été fardée et, pour d'obscurs combats, si pesamment bardés, car, plus grave à présent, d'une double lueur, semblait se réchauffer, s'éclairer son cœur. Le bon sens qui se voit, la candeur qui l'avoue, colorait en parlant les pâleurs de sa joue. Laissant donc les couvents, panthéistes ou non, sur la poupe d'un drame, il inscrivit son nom et vogua sur ces mers aux trompeuses étoiles. Mais, faute de savoir, il sombra sous ses voiles avant d'avoir montré son pavillon aux airs. Alors rien devant lui que flot noir et désert. L'océan du travail si chargé de tempêtes, où chaque vague emporte et brise mille têtes. Là, flottant quelques jours sans force et sans fanal, son esprit surnagea dans les plis d'un journal. Radeau désespéré que trop souvent déploie l'équipage affamé qui se perd et se noie. Il s'y noya de même, et enfin, fit ce que fait tout homme invalide et sans pain. Je gémis, disait-il, d'avoir une pauvre âme, faible autant que serait l'âme de quelque femme, qui ne peut accomplir ce qu'elle a commencé, et s'abat au départ sur tout chemin tracé. L'idée à l'horizon est à peine entrevue, que sa lumière écrase et fait ployer ma vue. Je vois grossir l'obstacle en invincible amas. Je tombe ainsi que Paul en marchant vers Damas. Pourquoi, me dit la voix, qu'il faut aimer et craindre? Pourquoi me poursuis-tu, toi qui ne peux m'étreindre? Et le rayon me trouble et la voix m'étourdit, et je demeure aveugle et je me sens maudit.